Nyob zoo tsoom phooj ywg, ua li tau hais ntawd uas kuv twb tso tau ib qho tawm saum Facebook hais tias kuv yuav qhia nej tus tshuaj kho mob qhov ncauj qawj los yog mob qhov ncauj taws zoo li ntawm no. Ces muaj ntau tus kuj xav tias ntshe yog kuv lam tso kuv tsis paub, ho muaj tej tus kuj xav paub xav kawm tshaj plaws li. Ces hnub no kuv yuav los qhia nej na, kuv yuav los qhia nej txog tus tshuaj kho mob qhov ncauj taws thiab qhov ncauj qawj ntawd. Tus tshuaj ntawm no ces nws yuav kho tau 100 feem pua na. Thaum nej mob qhov ncauj qawj uas zoo li no lawm ces nej noj los tsis qab, haus los tsis qab, nej noj daw ntsev, noj ntsim kua txob los yeej noj tsis tau li, ua rau nej tus neeg tsis muaj zog, ua dab tsi los tsis xav ua, tham lus xwb los twb tsis xav tham li na. Thiab ua ntej tshaj plaws thaum nej tab tom saib kuv qhov video zoo li ntawm no, ces nej rub mus hauv qab ntawm no, nias rau kuv đăng ký los yog subscribe thiab like ntawm no, thiab nias mus rau qhov share ntawm no na, ua rau kuv npaum li no xwb ces ua tsaug rau nej lawm. Tus tshuaj thib ib ntawm no yog vitamin C na. Ntawm no nej mus yuav tom tsev tshuaj los yog tom kiab tom khw na, lawv muaj muag rau nej. Nej coj los tos dej haus, ib hnub haus li ob zaug peb zaug xwb ces nej yuav zoo na. Tus tshuaj thib ob ntawm no yog hnav nees no na. Nws tuaj pem tej qub liaj qub teb, tuaj rau tej qhov av noog noog nyob pem peb tej qub liaj qub teb na yom. Yog leej twg tsis paub ces mus nug cov laus na, hu tias hnav nees no na. Cov nplooj thiab tus kav zoo no na, tus kav ces nws pluav pluav na. Yog thaum koj muab de kiag los hnia ces nws muaj ib tso tsw tsw kuab tsw tsw ntsim na. Yog hais tias koj mob, koj nyob pem tej zej tej zos koj yuav tsis tau tshuaj ces koj mus yos tus tshuaj no coj los npuav na. Thaum nws laus ces nws tawg paj zoo li no. Ces nej muab cov nplooj laus nplooj mos los yeej tau, coj los mus de cov ntsim no ntau ntau coj los rau nej npuav, ib hnub npuav ob peb zaug rau na. Tus tshuaj no nws haj tseem zoo ib qho rau uas cov ua pa tsw tsw ntxhiab na yom. Yog nej ua pa tsw ntxhiab no ces nej mus de coj los noj na, noj ib zaug li ob peb lub ntsim ces ua tiag nqos na, ces nws yeej iab os, tiam sis nej noj nej nqos mus ces noj ib ob zaug ces ua rau nej ua pa tsis tsw ntxhiab na, nej lub qhov ncauj tsis tsw phem na. Yog li tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws na. Ho tus tshuaj thib peb ntawm no yog cov ntoo maj maum na. Cov ntoo maj maum no ces nyob qhov twg los yeej muaj na yom, cov ntoo no loj loj na. Cov ntoo no loj loj zoo ntov coj los ua vaj ua tsev, ho muaj daim tawv ces tuab tuab chob chob them na yom, ces peb Hmoob hu maj maum no. Thaum nej mob qhov ncauj tawm thiab qhov ncauj qawj no ces nej mus nrhiav cov ntsis mos mos na, cov nplooj tseem liab liab mos mos ko xwb na. Nej mus de coj los npuav na, coj los zom xov mos mos npuav na. Nws pluas kawg tiam sis ua rau nej lub qhov ncauj yuav zoo sai na. Cov ntsis mos mos zoo li ntawm no, nej de cov nplooj thiab cov ntsis mos mos liab liab ntawm no coj los zom mos mos npuav ib ob zaug, ib hnub li ib ob zaug ces nej npuav li, yog tus hum ces zoo sai xwb, npuav ib zaug ob zaug xwb los yeej zoo lawm. Tus tshuaj thib plaub ntawm no yog txiv mos yauv no na. Tsis paub tias nej hu li cas tiam sis peb hu txiv mos yauv no, pheej cog ntawm tej ntug laj kab, ua xov laj kab tej na. Tus no ces tej zaum muaj ntau tus paub yoos lawm na, tiam sis nyias yoos nyias muaj nyias ib qho. Nej muab tso cov kua mis ntawm no rau ib rab diav los yog ib lub khob na yom. Nej tso rau hauv tau ib qho hov ntau ces nej muab ib qho ntsev rau ntawd. Nej muab qho ntsev rau do kom cov ntsev yaj yaj ces nej coj los npuav na. Nej coj los npuav los sis coj los tub kiag rau nej qhov mob ntawd. ces yuav ua rau nej zoo na. Tus tshuaj thib tsib ntawm no na yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws na, yog tias nej twb siv cov kuv qhia ua ntej ntawd lawm tsis zoo ces tus no yog tus zoo tshaj plaws li na. Nej siv cov kuv qhia ua ntej tod tsis zoo ces txhais tau tias nej mob loj lawm no na. Nej mob loj ces tej zaum yuav xws li kuv, kuv twb mob dhau ces kuv thiaj paub na. Mob loj ces nws xws li no yom. Thaum nej mob loj ces nej nrhiav tshuaj li cas los tsis zoo na. Ho nej mloog nej lub cev ces yeej kub kub na, ho thaum sawv ntxov nej mus txhuam hniav ko na yom, ces cov dej ko yog ib nyuag txias me ntsis ces ua rau nej cov kaus hniav nws yeej mob ziag qees, txhuam tsis tau dej txiag, los yog nej muab dej sov me ntsis los haus, kuj ua rau nej cov kaus hniav ko mob, ua rau nej yaug ncauj tsis tau cov dej sov los yog cov dej txias txias no yom. Ces thaum ntawd txhais tau hais tias nej yuav hum rau cov tshuaj ziag no kuv qhia nej ntawm no, thiab cov tshuaj no ces nws yuav zoo rau nej tiag tiag, nws zoo ces nws yuav tsis mob rov qab tuaj na. Nej nco ntsoov noj nco ntsoov haus cov no ces nej yuav zoo xwb xwb na. Tus tshuaj no peb hu tias dos ntaj los yog dos cwv no na. Ho tias tsis paub hu cas thiab, tiam sis kuv ces kuv hu dos pluav no na. Peb Hmoob yeej cog ib txwm cog, tiam sis tias tus paub siv thiab tsis paub los kuv kuj tsis paub. Ho ntawm kuv ces kuv yeej cog ntau ntau li no, ces yuav yoom tus twg ces mus de los na yom. Mus de coj los ua noj na. Tus dos zoo li no na yom. Cov nplooj dos ces yeej pluav pluav na. Lub hauv paus dos ces zoo nkaus li tej dos ntawd ntag, tiam sis lub hauv paus, tiam sis cov nplooj ces nws pluav pluav li na. Yog ib nrab los hu dos ntaj, dos cwv, los tsis paub hu cas thiab, tiam sis kuv muab hu tias dos pluav no na. Cov dos ntawm no zoo tshaj plaws na, yog tias nej mob nej yeej kho tsis zoo ces nej noj cov no ces yeej ua rau nej zoo tu qab. Tsis tas li ntawd nej cog kom muaj nyob hauv nej tej vaj, tej tog vaj tog tsev, ces ib ob hnub li nej muab coj los ua noj ib zaug na, ces nej tus mob yeej yuav tsum zoo xwb, yeej tsis mob tuaj. Tseem mob los nej yeej mloog tau thiab yeej mob me lawm xwb. Nej nco ntsoov noj ces txhais tau hais tias yeej zoo tu qab lawm. Tam sim no ces kuv yeej tsis mob na, vim yuav muaj tus tshuaj ntawm no. Nej mus de los tsaug huv si na, ces nej muab coj los txhoov ib vog ib vog li no, rhaub dej npau npau rau, ces nej muab coj los tso hauv kom npau npau siav siav li no, siav vog li no ces nej muab tsaws na. Thaum nej muab tsaws ces nej muab tso me ntsis ntsev los yog xub rau kom qab qhov ncauj es nej noj tau. Nej noj tus tshuaj no tsis so tas li mus ces nej tus mob ntawd yuav zoo zuj zus tuaj, thiab uas yuav tsis mob rov qab tuaj ntxiv li. Yog hais tias nej leej twg mob me ces siv li cov tshuaj kuv qhia ua ntej tod xwb ces nej yeej zoo lawm na. Ho tus twg mob loj no ces nej yuav tsum siv tus tshuaj uas kuv nyuam qhuav qhia tag los no, ces nej yeej yuav zoo xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tau saib qhov video ntawm no. Thov nej pab txhawb nqa kuv thiab nias mus rau subscribe los yog like los yog share rau kuv. Ua tsaug ntau.